John Christian, nana ashi check zanghainga yo je. Live. Check zanghailo ashi ma. Tangkhul versus Mao. The next team, final. Please be ready. La, la, la. Makhar la, la. Ashi yangge, ashi mang yangge na. Marine and Share sāmilu. Share sāmilu. To the ground. Football. Tangkhulwui best player. Hemhor Phinao. Mao 1, Tangkhul 0. Marine versus Mao. Hina final la, hina final ne mai. 3 minutes. Referee. Tangkhul eina Mao bashine. And next officials, please do the validation at the earliest. Tangkhul 1, Mao 1, 1-0. Lan thāda la. Back, Kunu. Police forces, please are requested to report to the ground. Tangkhul 2, Mao 1. 2-1. Women's penalty. Sumi Sports Secretary, please report to the penalty shootout. Football, Mao, please report to the ground immediately. 2-0. Women penalty. If Sumi players are not reported to the ground in 2 minutes, walkover will be given. Ashi 3, ah? Mao 3, Tangkhul 2. 3-0. Tangkhul 3, Mao 3. Woo! Tangkhul fans. Crowd. Tangkhul 4, Mao 3. Tangkhul 5, Mao 3. 5-3. Mao and Marine, will start in the next 3 minutes. Tangkhul 6, Mao 3. Tangkhul 7, Mao 4. Ya, buan dong shim san de ya. Nana wali ashi sing yang kha bek le. Sāmana. Thāda haiki chida iwui hi. Ya, thāda mungshungaira. Thāki chida. Mashungai. Athang ana hāngra. Mashungaira ko, ningshihaira. Woo! Point kharā zatda da. Ishi point na. Crowd bing. Final side da. Point makhai. Khim thamda, khim thamda. Point matheithura. Point matheithura, chinda. Sim 0. Out. Khim thamda. Mathei. Out. Out. Check, issue la. Themor point theikhala. Khangarao mani nganda ya. Oi. Ishi 12, ashi ya. Oh. Khimthamne, khimthamne. Naomilong wa coach ka chuwe. Oh. Amei Frank, point akha shivang namilu jo. Team coach ne. Naomina team coach ko. Ciao. Point kahāng milo, as point himthei tu china wa. Point hāngmilo, point. Point. Khemhor, point. Tangkhulna 14, Maona 13. Tangkhulna 14, Maona 13 jilei je. Lamkang. Lamkang. Tangkhul 15, Mao 13. 15, 13. Like zara, mam like zara. Ciao. 14, 15. Maona 14, Tangkhulna 15. Na point chak yo, im like za. Maona 14, Tangkhulna 15. Ishina 15, ashina 14. Oh! 15 oh! 15 oh! Na first set ne mai. Hina first set ne. Check, check. Check, check. Check, check. Check, check. Ashina 16 ya? Ashina. 17 la? 16 la? Mao 17, Tangkhul 15. 16-15. 16 all ne. Chi ina mahāngla 16 ne ta. 16 all ne. Na jak lo wo. Woo! Club khamathā chi. Tangkhul 17, Mao 16, leading by 1. 17 all. 17 all. Ja! Oh! Khimdam ne. Mao 18, Tangkhul 17. Half pashi zangle. Lushi half pashi. 19-17. Mao 19, Tangkhul 17. Malung khak zako. Choir bing. 19-17. Crowd bing yangsālo. Basketball match final between Angami Rengma and Poumai. Please report to the ground. Basketball match, Angami Rengma, Poumai, please report to the ground. Maoli mai shi jiba. Nashi half pashi. Sim mathālei. 18-19, Tangkhul 18, Mao 19. Block mathālei. 20-17 maida point lamlai. Oh! First set ashina yuirai. Sishebu, the sports secretary, organizing secretary, please report to the announcing. First set Maopa shina yuihaira ko. Time's good. Come, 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 let's go. Hi. Live ne, live. Set akha Maopa shina yuihaira ko. Set kakhane pa. Na hili pamla point nganāmilo na. Live ne ya? Live ne. Lam ya? Set kakhane pa haophok haira. Eh, ling jiba. Na hiva kau. Tangkhul 1, Mao 0. 1-0. Last year la, Mao inishina final ngaroko, ashi lam thāko. Oh, Mao 2, Tangkhul 1. 2-1. Time screen. Kya hori bai da? Ke boy nga mlai nga ngau ve. Oh, service mating saklo. Fazaiye. Block hai. matāna ranga. Sumit matāna ranga, hishong va. Woo! Woo! Mathā ko. Pao khar ja. Point please, point hi, hit lo wa. Tangkhul 6, Mao 3. Iva point machak lemna. Paidaora, i kling ting aura. Which one is Mao? Red bai na Tangkhul na, side akhawui china Mao. Red jersey, Mao. Jackson le. Oh, ashina shimaya. Check sāmeilo, Tangkhul pashi. Ashina check sāmei lei ya. Amei Joy, point. Woo! Woo! Oh, mathāda lei kayo. Lamka versus Pochury. Lamka versus Pochury. Lamka versus Pochury. Mathāmana. No, point vang hanlo. Point vang hanlo. No complaint, no submit. No complaint, no submit. No complaint, no submit. Together at the volleyball court. Shong basketball rol le. Point kathāda leida khaja? Flexible, flexible, okay. Yes, final match na hina. Semi final na? Final na hina. Hina final na. Football mang reorang e, football va semi final la mang reorang e. Mao 9 Tangkhul 10 thai, ila malai kahai nathumna chakhaolo. Arui hi irang saida, tela maringphā lengro kaida. Mang reopai kum da kina. Lamkang versus Pochury. Men's tug of war, Lamkang versus Pochury. Marine versus Zeliangrong. Third will be Anthony versus NMC. Chakhesang versus Tangkhul. Pochury Kari lamdano, Bangalore da ne. Ila matheimana wa. Point khamili maringphā lengro kaida matheimana. Arui mabumu da ya. Peso 5 ne. Peso 5 ne ya? Mabumu da ra. Naga Student Union ki ne, Bangalore. Naga Student Union ki sports ne. Mr. K, Mr. K, officials for NSCC, you are requested to be here on the announcement. Cho, haophoklaga haira ko. Cho. Double foul. Double foul. We are gonna start the game. Men's double foul. Lamjang versus Pochury. Cho. Walkover, so Pochury is declared as the winner. Then who has the players ready? Rengma Angami versus NMP. Rengma Angami versus NMP. Set kakhane pa ne. Set khare pa chi Mao pa shina yuire. Kakhane pa ngareoda khalei ne. Rengma Angami versus NMP. Requesting the players. Net mathā jila. Men's tug of war. Men's tug of war. Requesting Mogato. Tangkhul bag number 1, mathāda ngareolei. Ki singshap chang, mathāda ngareo. Nala, Wi-Fi on sāmilu. Net amthat. Out. Kathāla? Service. No, yeah, I just, nobody off now, thākha. Net mamathāthui chi. Sāla. Sāmailaga. Ya. Hei mi jina on sāda ya. Mayamne. Mi akha connect sāda lei. I sona ba jina connect sāhaini. Ali off sāngasaklo. Nali masāmi ke chithāda on sālailo. On sālaga ya. Ana re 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 ya. Ai, ba he, ishi Tangkhul yaolapai mai. Yuikahaina. Yuikahaina, side ni jengse. Side nga jengse. Net mamathāmeirale. Na off sāla. Na phāla off sāngasaklo. Set akharip yuikahai ko. Ajon Christian, nawui net on sāhaira. Camera li akshi namshanlaga hailo. Ha? Hi camera le action action la hai lo, chikatha sāki sā hai ya. Sat phungang reo rai. Line mamathāmei le. Yarui line mamathāmei le. Football. Thang ne. Mao and Tangkhul. Set kathum ba koi na. Immediately. We will start the final between football final between Mao and Tangkhul. Mole, mole. Line mamathāra le. Samangai. Ya, connect sāra ya. Mamathāmei le. Net off sāna phāka. Net mamathāmei le. Still blur na yo. Mamathārang. Arui la mamathārang la. Mun kashi kasā kare. Go, go, go on, go on. Mathāmei haira, mathāmei haira. Na tadam pamlo. Anang point kayākha haini da? Players report to the immediately. Maring players. Men's tug of war. I need the players now. Eight players. I think Zeliangrong, they have already had the player here, right? Maring, we need eight players. Players. Tangkhul 1, Mao 0. No point shanlo. Malai kaza. Tangkhul 2, Mao 0. Net okay. Mamathāmana la hānglo. Ithum mamathān ko. Thangwui yang katong ha. Leishat yang. Hui. Tangkhul 3, Mao 0. Goal. 3-0 ya, na mamalailo. Oh! Mao 1, Tangkhul 3. Mao 2, Tangkhul 3. Phameiya, phameiya. Football, we are gonna start the final match. We are gonna start the final match between Tangkhul versus Mao. Men's football final match, Tangkhul versus Mao. Requesting all the players to get ready and line up. As it is getting dark, we need all the players from Tangkhul and Mao to get ready and report to the court. Men's football final match. Tangkhul 4, Mao 2. Yeah? 4, 2. Tangkhul 4, Mao 2. Yi singshap. Oi. Tangkhul 5, Mao 2. Side hiva khi dao mayamei lei kho, ishi Tangkhul ya. Tangkhul 6, Mao 2. Right after this, we will be 6-2. Na mayanglo. Requesting the players to get ready and report to the ground immediately. Time up quickly. Post which will be Sumi versus Kumai. Sumi versus Kumai. Post which, Ronghang Ngani versus LNT. Live go. Arui point chi khalui kaita? 6-2 ya? 6-2. Ale, de shungmei sālo. Oh, kathā luihao khala sai. Yellow. Yellow card tham le. Thakdam kanalo. 7-2, Tangkhul 7, Mao 2. Come on, Mister G. Ashila. Mao 3, Tangkhul 7. 3-7. Net chi, net mamathāli thuzatnei. Kathā usi do, net chi. Oh! Mao 4, Tangkhul 7, mamathāmane chi. Net upainei. 4-7 la? 5-7. Mao 5. Tangkhul 7 ya. Net hi kathā sāusi, no net kum kayā maningla. Iwuila unlimited na work thāda mamathā jiko. Woo! Tangkhul 8. Mao? Mao 5. 5-8. 6-8. Mao 6, Tangkhul 8. Mao 6, Tangkhul 8. Atatpu, please come to our official booth. Atatpu, Tangkhul Mines, please come to our official booth. Hey! Hey! No, no, no. 7-8 ya? Mao 7, Tangkhul 8. 8-all. Maona kangphanai ko. Arla net mamathā chingrangla. Arla sāusi do. Yes! Tangkhul 9, Mao 8. Pangko. 9-0. Mao 9, Tangkhul 9. Ashina mathāmei da thui ko. Athang ashina yi ko. Ashina pi da de. Men Chakhesang. The next match is Chakhesang versus Tangkhul. Requesting all the players. Right now. The match is right now. Chakhesang versus Tangkhul. Tug of war, men tug of war. Chakhesang versus Tangkhul. Chakhesang versus Tangkhul. 10 ya, Tangkhul. players are ready for the men's football final match. Let's get it on, officials. Tangmong phokhaira ko, tangmong haikha mik matheiluimara. Live la mashālaga. Ashina sāla complain chi. Shina point thaora jiakha complain sā. Complain sāpamli tangmong rotao. Matai, matai, sā. 11-9 ya. Tangkhul 11, Mao 9. 11-9. Requesting the Tangkhul tug of war men players, tug of war men, tug of war men Tangkhul players, please report to the Flashlight sākhangarok lākra. Tangkhul. Oi! Tangkhul 12, Mao 9. Set akha shipmilaga kakathum pā ngareoda khaleina. Pochury versus Ao. Pochury versus Ao. Men's tug of war. Pochury versus Ao. Please get ready. Pochury versus Ao. Mao 10, Tangkhul 12. Aja kupaora. Sports ya aja kupaora, hina final na wa. Oi, ya! 11-12 ya. Mao 11, Tangkhul 12. Put down immediately. Spin sālei ko awui service chi. 13 ya. Tangkhul 13, Mao 11. 14. Tangkhul 14, Mao 11. Please report to the announcing booth immediately. East 10 makhuirāthu jina wo. Yes! Oh, ashiwuina. Point ashili mile. 12 yang. Mao 12, Tangkhul 14. 12-14. Ya, just 10 makhuirāthu jina wo. Tangkhul 15, Mao 12. 15, 15-12. Yes, 15-12. Oh! Mathāyai! Ashina, thāla mathāyai. 13, Mao 13, Tangkhul 15, leading by 2. Due to shortage of players, the Rengma Angami forfeited the game, so the winner goes to MMT. The next match will be quarterfinal. Will start with Pochury versus Ao. Pochury versus Ao. Out there. Ja. Mao 14, Tangkhul 15, leading by 1. 14-15. Oh, ashina, block out la, block out. 15-all. 15-all. Khon la chiar yo, wow, bom na. Yo, ashiwui nei. Mao 16, Tangkhul 15. Ashina ko, hina. Ha? Ashina 16, ashina 15. Isa tak lei da. Chong la, mangrot lei. Tug of war dei. Kukai laga. 16-15 ya. All tug of war players, please go to the ground. All tug of war players, please go to the ground. Mao 17, Tangkhul 15. Mangtsuke, mangtsuke. Namo. Tangkhul 16, Mao 17. Arui last na, hanching ko. 18, Mao 18, Tangkhul 16. Oh, kang phanao lo. So, yeah. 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 Mao 19, Tangkhul 16. Kathum eina rio. 20-16 ya, point mati hanai ko, Mao 20, Tangkhul 16. Best of five, no? Best of all, but Mathai yo. Tangkhul 17, Mao 20 la. Mao 20. Leading by 3. Kaholak da lei yo. Mohol eina Grandmaster. Hai yo. 21. Mao 21, Tangkhul 17. Cho! Cho! Pai ishin yushe pare. Cho! Mao 22, Tangkhul 17. Oh, kugala. Hai, ishi one gazak gazak gazak. 22, 22. Ining sa siyo line sak shara. Kupgai maningna set kathum ngareo haira, ashina khani shi haira. Ishi Tangkhul akhamang ngife. Arui side change sāra. Ashina yuikha kupra. Fans bing pangmeilu je. Oh, once more, once more, once more. Michael Jackson. Hey, no, no, no. Michael Jackson. Without music, without music, he come. No, no. Tangkhul 1, Mao 0. Point lungda hain zali sāda. Ming thei tu dei. Mi tu dei. Pangmang kre. Oi! Oh, 1-0. 1-0. Ashina set khani shi, gai wo, ishi va akshima ngi fe. Oh, Mao 2, Tangkhul 1. Mao 3, Tangkhul 1. Ashina yit le koyo. 3-1. All right, so NMC giving the walkover, Zeliangrong will proceed to the next round. Now we'll play a match between Tangkhul versus Thangal. Tangkhul versus Thangal. Men's tug of war, Tangkhul versus Thangal. Point tak milo, im like sa. Ashi 3, Mao 3 le, ishi 1 le. Right now, the match of men's tug of war will be played between Tangkhul versus Thangal. Right after this, will be between Phungmai versus Mao. Phungmai versus Mao. Players are requested to get ready. Oh, Mao 4, Tangkhul 1. Iram shong matang bangong ko. 4-1. 2-4, Tangkhul 2, Mao 4. Mao 5, Tangkhul 2. 5-2. Ashila kapit thāle ko yo. Woo! Yes, Tangkhul 3, Mao 5. Net mamathāthu jatne ya. Kathā sido. Final na. Woo! Mao 6, Tangkhul 3. Abhijan, na point chaklo. Ngayorla. Yes. 4-6, Tangkhul 4. Mao 6. Point mamashung lei khen them ko. 4-6. 5-6. Yes. Woo! Woo! 6-0. Iwui chak khala 6-0. Mashung, mashung lem lem le. Yes! 7-6. 7 all lemra. 8-7. 9-7. Fans bing chi games kateili langreo da chivak vak kahaina, basketball shanao langreo lei, ishi Tangkhul. Final kasāra haida mi chi ngayarser kahaila. Chieina fans tangmei kahaina. Oh, mathā ko. Net chi kathā kahai. Net mamathāda chi sānei. Woo! Mathā ko. Set khamati va zatda khaleina. Ashina khanishi, ishina akhashi da ye. Sim! Sim! Point! Ha? 7-7. 10-7, ishina 10, ashina 7. 11-7. 11-7. Woo! 12-7. 12-7. Arla net mamathāchingla. 12-7. Aman guimi. Point ya. 12-7 la. 13-8. 13-8. Ishina 13 ya. Ishina 13, ashina 8. 13-8. Timur, you know. 13-8. Oh! Mao 9, Tangkhul 13. Oh! Mao 10, Tangkhul 13. Line makhamathā kathā usik le ya. 10-13. Point nala. Oh, 11-13. Mao 11, Tangkhul 13. 11-13. Mao 12, Tangkhul 13. Leading by 1. 12-13 ko. Woo! 13 all. 13 all. Mao 14, Tangkhul 13. Ashna, hello ko. 14-13. 14 all la? Point. 15-13 ya. Tangkhul 15, Mao 13. 15-13. Woo! 16-13. Tangkhul 16, Mao 13. 16-13. Line shingmeirala. Shingmeirala. Woo! 17-13. Tangkhul 17, Mao 13. Chot nai re yo, iya pa si che. 17-13. Hachang kahong chi. Half pant khangvaibingna pamda ringla. 17-13. Mashunglai point chi. 18-13. Tangkhul 18, Mao 13. Tangkhul 19, Mao 13. Chi mamashung sāmada yang confident leilai va ka. Oh. 20-13 ya? 20-13. Tangkhul 20, Mao 13. 21-13. Arva bai mai arko. 21-13. Shung bai te. Point chi 21-13 shungla. Are shina ma. 20-14. Ha, ishi 20 la? Ma. Ashina? 14, 20-14. Oh. 20-14. Tangmang nai 20-14. Tangkhul 20, Mao 14. 20-14. 21-14. Hai, 20-14 ne lak thaga, ap ta lu gai la. Ap tai re. Set khani ship yere. Set khani ship yere. Arba le khui ba shina. Vila gai ne. Final set oirani. 21 en sāngai la. 21 en samning le ina yon gai ne. Ina pa yon gai ne. My friend. Kishong lumlao na dak ne wa mi ji ngi rai da fans ji. Tangkhai, tangkhai. Currently, the men's tug of war is played between Ao versus Zeliangrong. Right after this, there will be a match between Anal versus Poumai. Due to lack of players, Mao has forfeited, so the Poumai will proceed to the next round. Anal versus Poumai, please get ready. Men's tug of war. Ha? Akha shiri, khani shiri wi gai no ani shi. Oh. Ani shi, ini shi. Hina last set no wa. Line ba hi mam thalik lo. La wifi connect kasā kha. Mira hui. 25 da leira, ina point chi count sāyon kahaina. Ai, pha thai jam sa kila sa 15-15 samrao ya. 15-15 samrao wan them. Hemor, 15-15 ai nang jela. Ai, kai ka. Ai, ai. Tangmang haira, tangmang phok haira ko. Yo, ji tang yang lo kathā li ko. Lam thā sā la. Kathā la. Mao 1, Tangkhul 0. 1-0. Next match, Poumai versus Anal. Mao, hala. Lai mang tham ne ya. Mao 2, Tangkhul 0. Tangkhul 1, Mao 2. 8 ni che. 8 ni. Ashi 2 ko. 8 ling che che. 15 ni. Chao. We have two lost and found item, that is scooty. Woo! Issue ne. 2-0. Another one is an iPhone. Tangkhul 2, Mao 2. Hina final ne. Hina last set ne. Khani shirip pi gai no. Ama shinyo la. Ball thei ba je. Hili. Achu shia ba ra. Right now we are gonna play the tug of war match between Anao versus Kumai. Senior. Right after this, the winner will go to the final. Oh, khi complain sāli gai kala, issue hi complain sā bom tang mong ro dao. So which will start with the women's tug of war. The first will be Ao versus Kumai. Panda issue ba masalak na yo, ashina sāshon. Zeliangrong versus Pochury, Lamkang versus Mao, Anao versus Maring, Rengma versus Tangkhul. Aili change sāra je. Players bingna kahāng ko. Hi comment li hāngda khaleina da. No. Eh, shanao ba jam yang na. Net makhamathā mang maningla ara tangmangai da light chi mathāda marakshung vang jire. Ya, hen tangda mani masheng da ya. Ara point mang na la. Point, point. Ashili mi kaila. Arui hi point hi ashili mi kaila. Ha? Reserve ya? Thākha ashina two, ishina one. Dil kha ta shi complain sā pang shon ni ne. Oh, ha? Kala kai lai. Net okay that lei, yeah, thank you. Any of our members who got a car, please report. Che, complain kasā makupla. Any of our members got a car, please report to the MMC. La, kasā mi lo. No complaint, no complaint. Cho, cho, cho. 2-all kahaina. Mao 3, Tangkhul 2. 3-2. 4-2. Mao 4, Tangkhul 2. Final set na mai, khani shiri bihaira. 4-2. Tangkhul 3, Mao 4. Ishina 3, ashina 4. 5-3. Mao 5, Tangkhul 3. Oh, 6-3, double up. Mao 6, Tangkhul 3. Currently, we are witnessing the men's tug of war. Right after this, we will start with the women's tug of war. Right now, we are witnessing the men's tug of war. Right after this, we will witness the women's tug of war. The first match will be played between Poumai versus Lotha. Sorry, the first match of women's tug of war will be played between Tangkhul 4, Mao 6. Followed by Rengma Angami versus Tangkhul. 4-6. Two, ah! Cho. Mao 7, Tangkhul 6. Hai, Tangkhul 4. 4-7. In. 5-7. Tangkhul 5, Mao 7, leading by 2. 5-7. Please take that on priority. Oh, 8. Chi change sāra, 8 li change sāra da mahāngla. Mao 8, Tangkhul 5. 8-5. 5-8. 5-8. 5-8. 5-8. Venue hi Don Bosco College. 5-8. 6-8, Tangkhul 6, Mao 8. Ishi hiva khi daora mai. 6-8. 6-8. Tangkhul 7, Mao 8. 7-8. Amei ya shim. No point mamalailo. 7-8. Ishina 7, ashina 8 ko. Woo! 8-all! 8-all! Net zakshimei ga. Khot, ishiva hivak taora mai. Akhon bang nalo. Ayo, check! Ayo! Mao 9, Tangkhul 8. Mao 9, Tangkhul 8. Ina final call. Why? Kamchang mo na. Ah! 10-8 ya. Mao 10, Tangkhul 8. Ashina point khani henlei ko. Woo! Shabas! Tangkhul 9, Mao 10. Direct game, direct game, direct game. Shokmeilo. 9-10. Ah, kathā jiklei. 11-9. La. 11-9 ya. 11-9. Mao 11, Tangkhul 9. Leading by 2. Ashina henshonhaira. Oh! Mao 12, Tangkhul 9. 12-9. 12-9. Tangkhul 10, Mao 12, leading by 2. Hi service singrānai wo. Service kasā chi sāngsāng sing zatpai. Arba zan ji phare. Yo, nak ko. Chao! Mang ya shim ibuan nai re. Chao! Ah! Kaha ji? Ha, 14. 14 10. 13 11. Ha? 13 11. Ha, ishi 11 la. 13 10. 13 10. 13 10. Mao 13. Tangkhul 10. Nervous kālu ko. Nervous makālu. Mao 14, Tangkhul 10. Point. 14 10 la. Ha? 14 10. 14. 10 14. Yo, ga khanang. Hi kaila. Maona yere. Maona yere, khimthang le. Maona yere, Tangkhul eina Mao. Final ngarālaga, Maona yere. Tebo, nana ngarāra, khimthang le. Ashi fans bing. Masa. Live hi. Samora. Ya, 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 ya. Akuirabok women's takogar, Mao 14, so Langtang is winner, is declared as winner. They'll go to the quarter final. First match will be Anal versus Maring. Anal versus Maring. Anal versus Maring. That's the first women's takogar. Post which we have Rengma Angami versus Tangkhul. Requesting the players to get ready, requesting all the try to participate in takogar. The women's team, please report to the